Tuni Tulsa khun pen vot pian hiuhiau hi mah ta se leh, ya, Tulsa Zomite i neihsa Zosai thak ah bangteng kingah thei a, bang hun teng kihong ding cih va en leuleu ni le, pai vo le. Eastland Food Market opening soon, Zomi Grocery Store cih ciangin ah, ei Zomite bulphuh zawk deuhna hi ei maw? Bang hi Eastland te sese ni a? Eastland cih ciangin ah nisuahna gam lam i cih pen Topa hong itna pen zing nisuak bang den hi cih. Nisuahna gam lam cih limlim pen area, ei zong nisuahna gam lam mi i hih banah maw? Topa itna pen zing nisuak bang den hi cih bulphuhna hi. In, hih tengah tui a lum a deih ten maw? 100 plus kong hiah tui nam tampi tak om ci ni maw? Dawn thei hi. Hih lai-ah thi khawng maw? In, a nam in bel lo lai lo kei nam tam simin maw? Hih lai-ah a vot a deih te a dih. In, tu ciang hih lai-ah antang nam teng tui khawng a deih bang bala khe dih. Tute hiah zikhe tuta sungah satsak theih ziauziau nam, moh nam, mivom, mikang, minam khempeuh i duh nam dih ci ni maw? Hiah tung phei tengah ei lam pau le hih bang hileh barbecue pork, pork cihna hih bang hileh char siu pau i cih Sen pau a maw? Hiah a nuai-ah ice cream cih khawng. Hiah a tuamtuam. Hih lai bangah bel Mangkangte i muh ngei loh deuh dih khat bangah bang om hiam cih leh, gua tawh kitun buh man. Pawngden kici lo ding maw ei pau in. Pawngden. Cin hih lai-ah dena ka gen vat, mo. Duh le zong hih pan la phei a, malai-ah microwave tawh sasak ziau, lumsak, nek pak thei, inn ah zong puak thei, sa, tena sa, Sa namkim ci mai ni, voksa, bawngsa, aksa, ready made a satsak ziauziau theih lam zong maw. Hih lampang ahih leh pen khauhsuai, khauhsuai noodle, khauhsuai nam a tungah, a tung phei ah, in hiah a nuai phei ahih leh pen dawn theih soda a tuamtuam maw. Ci dan. Hih lampang leuleu ciang seafood, tuisung sa nam maw. Hih phei ah tuisung sa nam. Hih a nuai tan pen ahih leh zawngtah tang cih khawng, lingui cih khawng, zawngtah a teh cih khawng maw. Lingui teh cih khawng a tuamtuam. Hiah tung teng pen tuisung sa nam maw. Hih lai le zong bel hiah khauhsuai nam teng. Hih tengah anteh fresh maw. In zasan khawng anteh nam tuamtuam ci ni. Tulaitak bel anteh hong nai lo dih kai ciang ua, hih pen a sample dia ka order pak uh in maw. Hon taktak dih ciang pen honpi khat order lai dih na a dima koih thei mang dia cin maw. Bang hun a kihong thei dih a hi? Tuni a kipelhna om kei leh March kha ni 6, ni 7, ni 8, tu teng thum khat teitei hi inteh. A yang a ni lian ni confirm thei lian nai lo maw. Tua lai na leisa nong gen thei dih a hi? Leisa pen a telnop penpen dih na, address in maw, 166 Bem East 71st Street, Suite B maw. Tulsa, Oklahoma 74136. Hi na, a tam bel ei mite i theih nading na ORU tawh zong kinai. Tua khit ciangin ah Marriott Hotel tawh zong kinai. 71 le Riverside le Louis kikal maw. 71 tung. Red River. Red River Apartment, Avondale Apartment le The Lake, The Park Apartment khempeuh i kikal lian a maw. Apartment pen Red River ah 500 sang a tamzaw bang apartment om maw. Avondale ah zong 500 sang a tamzaw apartment om. The Lake, The Park, Haitian Run cih kikal teng ahih leh apartment pen a tul a sim om, tu teng kikal lian hi. Ya, anteh nam hi teng bel a sample dia koih pak hi na, order kingai lo maw. Hon taktak dih ciang mai kal sung khawng a order kul in ci. Hi teng a zong awng lai van hon khat hong paipai lai, order lai. Tungkim ngai nai lian lo maw. In hih lam ahih leh pen sauce tawh kisai lam maw. Ya, sauce tawh kisai lam a nuai ah, a tungah, a tin tawh. Hi ah, zasan khawng cih dan maw. Moh nam, candy nam cih dan, hih tengah a nam, a nam in zong bel khen siam lo, tuan lian nai kang in ah, a hiang in ah. Hih dan a, a thoh nam le a thawl nam teng maw hiah. A thoh zaw deuh le a thawl nam teng. Hih bang hi leh bel a thuah a pha pia ka vai khau in bawngnawi, bawngnawi tui, bawngnawi a hai zong maw. Cih dan, hih lam bang ahih leh pateh keu, ngabung cih khawng, an kam thuk maw. A nengneng hih lai bang ahih leh Kawlgam van maw. Laphet, laphet chin maw. Laphet to. Hih teng ahih leh meh laka khah nengneng kali nam maw. Kali nam zaw deuh. Hih lai ah, barbecue thi khawng cih na. Nek thei tuamtuam. Hih na i hih sa bel hih teng a bel. Antang, a phek le piak koih maw. Hih teng ahih leh pen mawtaw ahi, a sungah candy om maw. Hih pen, hih tengah a tungah tulai pau le naupang note i cih pen ei a dia thupi penpen khat mah suak ei cia. Hih teng moh nam. Hih lai ah pen moksanza khawng, lungngaihna tuamtuam khawng maw. Kizemna nam tuamtuam le bang hi a, electronic van tawm khat maw. In hih suk ahih leh Moh, Korea moh i cih dan khawng e. En zong min thei gai kang e, mazui i cih khawng. Hi le hi tengah coffee nam, niangteh nam, coffee niangteh, moh, bawngnawi nam, a nuai a sathau maw, sa kanna, ante kanna, cih nam teng, ya hi tungah, cikhum, tuate hiah a zom ah, zat lo a phamawh. Zat lo phamawh maw, inn sunga haza, hanawnna, mulkiatna, khutcintanna, cih khawng kamkhuana, a tuamtuam puanmul lakhakna, cih dan teng le kuangsilna khawng tete lai ahi leh office supply dan maw, naupang note i sang school supply dan a, ballpen neng maw, cih dan. Tute hi lam ahi leh inn sungah zat lo phamawh meibap, meibap cih khawng inn zazut bangna dan mei khat veve a kisap hun om, mawtaw sung khawng a nit ciang a nulna maw, thep nengneng lai khawng i mat nopnop tuamtuam om leh hi pen van tuamtuam toolbox hi pimneu khawng koihna ding maw. Hi pen gam sung khawng pai a sa khawng em, sa khawng hih ciang a meihalna hi inn zazutna vante, inn sungah van kipna, puantepna cih nengneng, khau kipakna ding cih neng. Hite khawng barbecue khawng i bawl ciang a deihtaka a sikte khawng kiatkhakna maw. Ina hi khuttuam, hite bel khuttuam, ci ni khuttuam. I khut khawng a liam lohna ding ahi na, hi lai bang ahi leh inn sungah tui khawng kuangsilna a awk ka leh ahihna temta neu khat veivei kongkha khawng kisiai cia peina ding maw. A bawlna khat veivei inn tung khawng i lut ciang a mei nam kei leh mei kisam in a lua hih thei cih dan. Tua dan nengneng hite khawng bang hi leh ngingsat ciang a i mawtaw dalna maw. Hite khawng i man tung khawng ah, a nin them khawng bang lo khat khawng om leh a kiatkhakna ciauciau hite kaw khedap kiu khawng kungkua bang lo khat khawng na khat leh mat ziau. Hite khawng meikhau khawng i na khat nop leh behlap tawmna cih dan hite khawng i tuipaih khawng a bitmel kei a i gak nop a leh a gakna ding maw hite. Hite bang hi leh beel silna, beel nawtna, hite khawng bang hi leh inn lawi, inn lawi kici leh khanglang kici maw khat hi tute khawng inn sungah om a leh dan leng in a hite bang amau a gimnam tawh zong pai nuam nawn lo cih dan. Amau i namnam hite ngah beel nawtna, beel silna, um le beel. Hite ngah pumpi lam tawh kisai siansuahna, lusilna, sam bongza, sam a khala tuamtuam, zel, satphiang, innsung namtuisakna, khutsilna, mansilna maw. Hite ngah innsung khawngah i carpet khawng tung khawngah tui khawng bawsak bang lo khat khala khawng i bawksak leh nai 20 le nai 4 ma in ah hite kap in dial tawh nul ziau, vacuum tawh buk hi ziau leng innsung pen siangtho siset den. Thuktung silna maw hite, i thuktung khawng neih takai dan a paksak siset maw. Ina hi lai zong a siansakna nam tuamtuam om ci ni maw. In hite pen an khawng i huan cianga a ban tawh hi cianga i tun kikna maw. Ninbung, ninbung tuipuante maw, a plastic, innsung khawngah inn phiat pakpak na ding nin luahna mate. Ci dan hih tengah hi leh tulai khangthak naupangte dia pilna ngahna la hi, kimawlna la hi, a tuamtuam. Hih tengah a tuamtuam maw, naupang kimawlna toys dan maw. In gentehna pawlkhatte bang hi leh pen hihte khawng bang hi leh tulai ah naupang note i deih theih mahmah wrestling cina mite. Ci dan hih tengah naupangte i kimawlna tuamtuam teng. Hih tungah hi leh hihte pen bang kiciam thei nawn kha hiam in bal sing, balpi, hih lamah hi leh lothang kang, lothang san, kawlkai maw. Kawlkai. Hih phei ahi leuleu le pen sunsiah tunna an, an nek, i an khat peuhpeuh, an khing khawng i tei nop le koihna maw. I zi khe tita sung khawngah ice a tuam a i neih kei le ice bawlna i te sungah tui koihna, a votna koih leng ice tanga piang thei maw. Hihte khawng nasepna i zong a tuamtuam ah hih tengah tui suahsawnna, takha tong hai. Hihte bang a lum hai maw. a lum hai hihte bang a chui nengneng a vot nam hihte bang hi leh meh kuangpi deihtaka a banpi a hihte maw, chopstick tengah a tapawngna tuamtuam a tunna ci nei te a tunna dailen buk tissue khawng hih lai takha tongkuang hih lai-ah a sikel spoon and forks maw, in hih lai-ah sabuai tunna hihte tui dawnna paih maw, chop straw. Hih lai-ah temta hih tempite bel dena i cih dana heavy duty cina a heavy mahmahte bawng kheguh khawng tanna hi eite maw, bawng kheguh khawng hihte pen meh singgah khawng mehte mehgah atna ciang. Hih lai-ah electronic tawh kisai lam mah hi kik inah battery datkhe phone battery phone letna mawtaw sung khawng ah maw a zopna tuamtuam cih dan hih tengah hi leh cintanna nam maw, cintanna nam hihte lawmten na na koih khawm inah hihte zong bel na khat hi muknu hi hihte man hihte bang hi leh bel i kawng khawng na thei i liang khawng na thei i mut i cim loh khawng le i lup khawng i tuah loh ciang hihte hi leng a na teng dam pah lo maw, hihte bel lianna khawng i nei a le tun pakpak na dih maw. Ya singgah apple inah hihte bang hi leh tampaya kici lo dih maw, tampaya hihte bang hi leh lemon hihte bang hi leh bel kali lak khawng a i khah a tehte maw. Hih lamah orange nahtang nam nih khawng hi hih lai bel maw, hihte bel sample bia ki order pak inah hon taktak dih ciang khat vei order phat kikul dih maw. Cih hih tungah hih lamah chip chip nam tuamtuam le a candy nam mah hi hih tung maw. Hih tan tong teng chip nam le candy nam mah hi ei. Hih tan teng gen pen ai bang hi leh bang hiam a min zong thei kang ei, coconut khawng ci maw, tuamtuam. Vaimim tang khawng maw, vaimim tan khawng maw hihte mawngphal hih tung ai leh candy NPK ci maw ta, gam mangten kam khuahna zong hi pah, kam namtui sakna zong hi pah, candy nam tuamtuam maw. Tua ciangin ah hih lamah zong te bang hi leh vokvun a kibawlsa maw, vokvun hihte bang leh kaikuang tawh kibawl maw, chip. Hih nuai-ah hi leh vaimim kanpuak popcorn. Hih lamah hi leh zong bel, hih lamah hi leh zong bel en chip ci ziau hangin maw, te pawl. Hih ah hih dana koih, hih dungsuk a koih. Tua khit ciang hih lamah hi leh pen bawngsa a keu nam a thoh nam maw. Hihte khawng tui khawng tawh meh leng Mangkangte pawlkhat bang pen hihte tawn nih khawng tawh sun thapai na sem lo hat mahmah lo maw. Hihte zong tua dan mah hi. Hih lai-ah chip nam mah leh a za a sauce neng maw, a sauce neng nam hi. Chip nam. Hih lai-ah moh khek nam maw, khek nam. Hih lai-ah coffee hihna nengneng khek nam. Hih tungah hi leh pen hih chipte a bei ciangah refill dia maw, a box a koih. Inah hih bang hi leh pen pizza khawng, an khawng a lum a sun thapai a koih thei maw. Hih sungah a thawamte la inah a lum a koihna. Hih lamah hi leh, hih lamah hi leh coffee, gentehna hih lai bah coffee, hih lai-ah niangtui. Hih pen ei le ei a i deihda hi, cikhum khah, bawngnawi khah, ei le ei a self service dih maw. Hih zong hi leh hot dog maw, hot dog bung hi inah gilkel dangtak khat tawh inah hih ah la ziau a nek ziau theih dia maw. Hih hi leh pen, hih pen sugar cane ci inah kawltu, kawltu set maw. Kawltu set hi inah hih pen, hih kawltu set pen gentehna a kawltu bang hi, hi in tuat pak lai. Hih pen self service dei ciangah kawltu pen hih lai-ah ka order laitak hi inah hih tengah zikhet hih ta khat koih ding, kawltu koih ding maw hiah. Koih ding inah amau kawltu la ding inah hih lai-ah gentehna hiah kawltu hiah khumsuk ding. Tua ciang hiah a set hong ding inah hih tengah kawltu tui hong luangsuk ding inah hih lai-ah hai tawh dawh maw. Ai te dawh man ciang khak phei. Tua khit tak cianga khongda sum sian phei, ut dan dan a dawn thei. Hi le bel fresh juice gentehna apple juice khong, orange juice khong i duh vat a leh ya fresh a phial ziau di. Cih hi lamah tua teng hi phot ei. Ina a dang pen van bel kim gai lian nai lo, kiong thei lian nai lo. Mai kal, kal kik lam dei cianga mai kal sung khong a bel, mai kal Friday ni khong bang hi le bel tampi tak senten ta di maw. Tua le hi saya hi lo no a beisa na sep uh pen beta crane ci dan khat tua, koi ci dan e tawm khat tua zong nong gen thei e. Na sem lai hia tua? Baler crane pen sem lai mah. Baler crane pen hi USA gam sungah thupi mahmah na gel khat uh pen bang hiam cih leh amau commercial cleaning cin maw, janitorial cin ah zum khempeuh ahi zong, inn khempeuh ahi zong in ah a vekpi a cleaning, tansenzi kul maw, tansenzi kul ahih cianga tu tawh kizui a company om tek maw, company om tek in ah gentehna tun ken hi sai bang cleaning di deih leng ken sem zo lo di bang hi leng ken company te contact di in ah company te hong pai di in ah kal khat in ah ni thum ni li, kal khat ni sagih ahi zong sep di leh tuzah tungin ci ei cih amau a khoh khat bang ci dia estimate a price khan pen en i ngah pah leh tu company tawh contract bawl in ah amau tu company te na hong pai in ah tansenzi hong bawl. Cih dan in tu pen sem lai mah ing, a tamzaw tu laitak kei i sep lian a pen sual zolsak, a lui teng, a tunga a kaw a lui wax lui teng lakhia in ah, kiatkhia in ah, a za thak buang cih pen ka tam hih pen khat maw. Tu khit teh a nihna construction cleaning cin ah hih inn building khawng a kilamtak cianga construction te man cianga zat theih lian dia a vui a dat khempeuh siangsak maw. Tu a nihna ka tam sep, a thumna pen emergency a gentehna hih building sung bangah tui khawng let mang dih maw. Tui khawng let mang dih, guah tui khawng dim mang leh tute khawng zong maw, hong sak bangbang uh a sem. Sem lai mai ngei. Tua le hih company building te lo, ei mihingte i tenna innte khawng e leh tuate khawng zong na hihsak hia? Ko company lian in bel residential pen sem lo maw, commercial bek sem in ah residential mi tenna a sem bel om veve maw. Tua dan a sem company om, a hiang ko i company te lian in ah sem lo, a hiang gentehna ei mi pawlkhatte bangin ahih leh ka carpet sil nuam ing, ka sual nin luan kiat nuam ing cih dan khawng a hong contact om le bel ken hihsak maw. Lungdam ei. Tua le hih sai no nute special promotion cih dan hun sung khawng om tua kia? Om thei man teh cih bel tua pen a thupi pen khat a maw. Ka ngaihsut uh hi in ah special promotion pen a thu in ah ei a tamzaw Zomite a dih leh Christian te a dih a, a ni thupi ni khawng ka hun uh le bel tute pawl zong nasia takin maw promotion piak sawm maw, gentehna Good Friday ahi zong, Sunday ni bang ka hun khak zenzen uh leh Easter Sunday cih dan khawng ahi zong maw. Tute zong nakpi takin piak sawm. Tua ciangin ah honcil ni pen, honcil ni zong pen discount sawm a eng bangzah lian cih bel khensat lian nai kiong maw. Tua le hih khon kikhel hun tawh kizui in ah a hon hun dih zingsang nai bangzah pan nai bangzah nipi Monday to Friday cih dante pawl tawh a tawpna tuang gen o le. Sai hon hun business hour pen amau mi khempeuh zong na thupisak maw. Ei a sem dih ten zong i thupisak dih tawh, i thupisak dih mai na zong a thupi pen mah hi. Ahi zongin ah hih pen one time hi lo in ah long time planning ahi teh maw. Zisia ding a ka ngaihsut uh ciangin ah tulaitak lian a ko i ngaihsut dan hi leh zingsang nai 9 pan nitak nai 7 tulai khun ci ni tawh hi leh gentehna summer bang hi leh extension ci ni tawmkhat khan beh to thei maw. In tuate Monday to Saturday bang bel kibangsak gai di. Sunday bang ka hun uh ciang pen zingsang nai 10 pan nitak nai 6 cih dan maw. Phaiti Media pan. Oh, Phaiti Media pan maw, lungdam taktak mai ngei. Ina, hih lai-ah hong en kha, hong mu kha khempeuh maw taw. Hih lai-ah ka ngimna bulpi uh na hi leh, ei Zomi, ei phaitui bek hi lo inah Zomi khempeuh, minam dangte ahi zong inah, sai golpipi, Walmart sai golpipi, Sam's Club sai golpipi ah deih van tampi tak kim mah inteh, ahi zong tua lai-ah hun pia i va pai dih pen i hun tampi tak bei. Tua khit tak ciang inah a mun dang saite tawh genkakna an hi leh kei ngaihsutna ah mi a sang a kiman zong i zuak zo kei zong inah, mi a tawh kibang ai phial zong pia khat pia nih nuam tuam leh ni khatin mal tampi la leng inah sai dangte tawh i tuankakna inah hi leh, kum khat tak ciang inah tampi nuam tuam dih hi cih ngimna tawh hi.